China viene tua lei fiato. E moni lava le pesi e guardata mai. Faritua, tia kono ari, tia kono tutai tai mo latu ainga. Tia mama tua, tina ma tua, au talavou se yo lava se au teitio lau, kare sia le tua nia fek. O te whaataro whatu le swafa manu malo Kristo. Whaataro whatu se wo, ta sifo tato mafuta le neia fiape. Ia whaptai o tato mafuta, ono le lei ma le matango fio le tua. E fa toa sa pata lofa ne tatu matua fare nganga ya pasta le uli rico ma le fa tua ya Eloi rico amele mai sa pati na via le tua ni ya pia. Fa ptai le soifua ma loloino le chino le mafau fau ai sidi ai le nganga mo ila u. Fa ptai foi le tua io le solulo le vai aso le solufutas. Ia fa do ngai foi se tasio tausanga fa popo se tatu chama. Era le soifua ma le ora. Amele mai sa pati ne ya fiaka. Aleluia. Ia wa atoa ia le ono se furu ma le valu tausanga. Tatu chama pale nganga. Alo ai tatu ma pale nganga. Le fato atoa le 2 tausanga. Toi mai na sa pati ne chayao. Aleluia. Aleluia. Leo te fape atuai tatu ikare sia lo wava marufalo alo. Tato tu lai mai. Hallelujah. Hallelujah. O mai se o tato tapo ya tu le tua. Se o tato tapo ya tu le tua i le nganga ma le famaoni. Wa o le fina ngalo leo le tua e ala le ya Yesu Kristo. Tu watu ro loto i le tua ne ya fia. O te tani tonu sa pule oe pule hau o tato loto i le raba yasu. Amere au mai ro loto tu watu ro loto se o tato wo se i momoni le tua se i pule mai le tua o tato loto le nei afia a pena ro loto tato te vala wina le nganga pa io le tua wa no le nganga pa io le tua fai fuota ma tato che pese atu Yesu we afio mai e pule Ah
Langa tuai oi le chua le ne yasi. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Langa tuai malo roto ato le chua. Hallelujah. Langa tuai no le chua le ne yasi. Hallelujah, Lord. Mama chubalau. Awina mayone mama paio la wa pio e cholua mai ma chole le yasi. Pa upala le mama paio la wa pio. Iko tano ma roto tama. Jai buaya mama paio le ma tanga la upana le yasi. Mama maina le ma chou pa potoina le ma chou. Ina ya ma chou roga chau la wa pio. Ina ya ma chou lo na la ma chu ma wa chu lo mi tama. Mama paio pio paio. Ia mai ai mala pau mai nunga la wakale sia le gei yasi. Ia mai ai mala malu mala paia mala kili kilete. A wala watu la upana vya joe jama. Ia mai ai mama paia sia pa maria le machanga la upana le yasi. Amaja la wapio le machanga paia la wapio. Ole mi inga po yachu Yesu we. Hallelujah Lord. Yesu we. Tasi leo wa ave sa pati fa felo ile ngango le tua. Pati a te ia lo ia o ia le mene. Pati a yo wa fa felo ile fio mai o ia. O ia le ngango tapo inga. O le nganga na te fa ilo me tonuma. O ia le fe soson mai lo tap. O le nganga le na te tai ia te oi mau. Au tatu tapu wa ile tua le fia. Hallelujah e kalesia o tatu ulu atu I fight toa. Malenganga whaafitai. Iai se mea awane ngalo ia te oi le lofo le tua ia te oi ma. Ia e mana tua le ngaluenga mai a na whaia e le tua mo I tātou. E ala le soifua Iesu Karisto I lunga o le satauro. Na ia fo ina I lona soifua mo oi maau. Na maliu ti ngā. Lona toto na malingi wa tātou mangalo wa tātou sa loto ai. Wa tātou sa whanga I le ola male manuia e whaavavau. Wa whaatanga ina I tātou te ulu I le mea sili o na paia. Le au ai una tātou whaafatai I le tua. I mea uma wa ia whaia. E ala I le soifua Iesu Karisto. Le taulanga o tongi ola. Wa tātou mau ai le nei wha o le tanga. O oi o le tua mātou te pepese ma mātou vivi. Ma mātou whaafatai o oi le tua. Si ai au ao. Mai pese ia te ia. Mai whaafatai atu ia I le tua le fiafu ne. O te via oe. Oi o lo utupu ia whae ina oe. Mawhetai I lo wali I lo lelei. O lo walofa Pese ai, o le tua o te via. O lo wa tua o te via o e tupu. O lo tupu ia whae ina o e. Mawhetai Sili sili oe. Oi o lo watua e sili sili oe. Se awauna.
Le pesa yai. Le tua sili sili oi. Oyo no watua e sili sili oe. Te awauna. O te awauna. Mai foi a te oe. Mambetai ilo wali ilo lelei. Olo walofa etuma efa. Osana, hallelujah. Osana, hallelujah. Pepe se fia fia. One more time. Hosanna, hallelujah. Hosanna, hallelujah. Pepe se fia fia. Manumalo. Ua manumalo. Yesu na valoia. Mafetai. Nga whaapatai lo tua. Whaapatai le tua I mea uma wo ia whaia. Ke mana tua le taulanga tongi ola na whaia mo I tātou. Whaapatai le tua I le soifua Iesu Karisa. Whaapatai mea uma na ia whaia mo I tātou. Wa ia whaia le whasuia inga mamana. Wa ia maia le malolonga. Tau ave ina o tātou ma. Wa ia maia le saolatonga. Ia tau ave ina le polonga. Wha leo lo nganga whaapatai. Awa nei ngalo se mele leina whaia le tua ia toa. Whaapatai lo tua I mea uma wa ia whaia. Whaapatai le tua ono le soifua Iesu Karisa. Whaapatai le tua le taulanga tongi ola. Whaapatai le lofa tunoa. Le whapale pale ma le ono sai o le tua mo tātou. Alanga lau whaapatai. Whaapatai mele lei. O mea silisili. O mea matautia ma mea wa ofo fungi ai. Le lofo le tua ia toe ma. Whaapatai le tua I lana pui puinga. Whaapatai le tua I lana leo leonga. Whaapatai le tua I lana tausinga. Whaapatai le tua. Wa maua lo wala I malo. Wa e sauwhangai. Le manuia ma le ola e whaakabau. Ono le soifua Iesu Karisa. Whaapatai tamai lau le lei. Whaapatai lau lava. Alofa tunoa. Whaapatai lau ono sai ma lau whapalipa. Whaapatai le tua I le tongi ola na e whaia. E ala ia Iesu Karisa. Whaapatai wa o mangalo. Whaapatai wa o saoloto. Whaapatai wa o maua le ola. Whaapatai wa o maua le wha moe moe. I le ola ma le manuia e whakabau. Whaapatai wa o saoloto le tua. Whaapatai wa e whakamaina. Whaapatai wa e taua miutanuina. Whaapatai wa e whaia mea silisili mo I mato. Whaapatai le tua I lo wanga le lei. Whaapatai le tua I lo whai wawenga I lau whana. Whaapatai wa te ua I mato au whana. Wa taua miutanuina I mato. Whaapatai le tua I mea le lei wa e whaia. Whaapatai wa mato sa loto. E ulu I le mea sili al paia. Ono le toto le whenga fo. Whaapatai te le tama. Thank you Lord Jesus. Thank you Father God. Hosanna hallelujah. Hosanna hallelujah. Hallelujah.
pepe se fia fia. Ua manumala, Yesu na baloia. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Whawhetai tele le tua. Whawhetai tele lo mātou tama. Ma leo mātou loto I mele leiwa e whaia. Le mātou te whapea atu whawhetai, whawhetai, whawhetai. Wa ma lia matai wa ai, wa ma lia loto I mele lei. Whawhetai wa e whainu I mātou, wa mātou malilia, wa mātou wa ai, wa mātou maona. Wa mātou pulu-pulu, wa mātou mawhanawhana. Wa mātou nonofo, wa mātou malu. I o mātou whale. Ona o le anga le leil, ma le puipuinga la ua fio. Le toi tu whatasi au ao. Whawhetai tele le tua. Mātou te whawhetai o I mea uma. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Father God. O lewa e sauni whapenane. Ave lau vi inga I le tua. Amene. Ia te oe le salotonga e te vivi ia I lau atua. Hallelujah. Au e saule fiafi nei o e la ngona se ma. E te le tonu I lau whaatua tua. Your faith will heal you. Amen. Hallelujah. E lau whaitau ina upui e tolu. Na e alanga lea I lau atua. E lea e te alanga e te tino I lea tua. O ia leua manu maa lo I lau soifua ma lo wola. Amene. Tas. Lu. Talu. Hallelujah.
Father God. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Father God. You never fail us. You never fail us, oh God. Yes, Father God. Be free to worship your King. Be free to worship your Master. Holy, holy, holy. Hallelujah. Holy, holy, holy. Oh, yes, Father God. Holy is the Lord, God Almighty. Worthy to receive glory. Worthy to receive honor. Worthy to receive all our praise. Sing holy, holy. Holy, holy. Sing holy, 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 holy. Holy is the Lord, God Almighty. Worthy to receive glory. He's worthy to receive honor. Worthy to receive all our praise. Praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Exalt His name forever. Praise Him, praise Him, praise Him and lift Him up. Praise Him, exalt His name forever. Exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him up. Oh, praise Him, praise Him, exalt His name forever. Exalt His name forever. Praise Him, praise Him and lift Him Hallelujah. We praise your name. Sing a new song to Him. Exalt His name. Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Father God. Blessed be thy name. Jesus. We praise you, Lord. Blessed be thy name. Blessed let tu ele pesepo. Panene o ilo watu. Hallelujah. Mato que pepese yo vinga. Mato te fai vinga ilo suapa. Mato te panene ya te o. Mato te vivi, mato vivi o.
Le tua sili sili ese. Le tua mamana, le tua mamana. Le ula malosi umalava. O le tua sili sili ese. Ese le tua ile festival. Hallelujah. Praise you, Jesus. Praise you, Father God. Blessed be thy name. Oh, yes, Jesus. Let's say, let to the best of all. Yes, Father God. Glory, hallelujah. You are the rock and my strength. You are the Lord in our refuge, our strong tower. Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. Oh, yes, Father God. We praise your name. Oh, yes, Father God. We worship you, Lord. Oh, yes, Father God. Yes, Jesus. Hallelujah. Let's worship him. Tapua ya tu oi lo tu. Oh, yes, Father God. Oh, yes, Jesus. Ile nei falo vi inga matu i fo ya tu. Worship him tonight. Tapua yoi lo tu. Whailo atu lona mataptia malona sisius. O ai o le atua mai le vavau e o le whavavau. O ai o le alefa o le omeka. O le amatanga ma le ngatanga.
O le atua mamana, le atua mamalu lava. Mātou ifo ma mātou tāpua i atu i atu. O oi o lo mātou tupu. O oi o lo mātou walii ma lo mātou whaola. E le aisa isi atua mātou te avatu i le tāpua inga. Wana o oi o lo mātou atua. O le mai le vavau e o atu i le whapavau. O le atua lava oi le ise ngata anga i o wasu. Mātou whape atu le atua. We worship you, Lord. We worship you, Father God. We worship you, Lord Jesus. You are the only God that we serve. You are the only true God that we worship. The God of Abraham, Isaac, and Jacob. You are our King and our Master. You are our Lord and our Shepherd. You are the rock in our salvation. You are the King of our lives. We worship you. Tapua i oi lo atua. Awana i vau ia lo wanganga tapua i a teia. O lo e ai ona luma le afiafia nei. Oh yes, Father. Oh yes, Jesus. From eternity to eternity. From everlasting to everlasting. You are our Lord. You are our King. You are our Master. We worship you. We worship you. O e lava o lo mātou atua. Mātou whaitau langa i ante oi. Mo mātou loto wha mawalalo. Mātou wha pe atu le tua. Mātou te alolo whai ate oi. We love you, Father God. We love you, Lord Jesus. We love you, Holy Spirit. We bow down and we worship you. Hallelujah. We bow down and worship. We bow down and worship you. We bow down and worship you, Lord. There is no other God like you. O elena e ia Israelu. Le au whaani utu, le au mo le afi whaani utu le poko. Whaalongo iai le whawhina ra awa na lusu awa i o la tū loto. I lo matau tia ma lo sili sili ese. O ele o lo mātou tāpua i ai. Mo mātou wifo i ai, mo mātou whape atu. E ta tau le tama i māmoe na whasia. O na tuina atu iai le vi inga. Le whaamanu o le whaanetanga. O le poto, o le oa, o le tamau a inga. O le mana ma le malosi. Wana o oile e ta tau i ai. E ui le mano ni mano i la atou o lo lātou whapau u ma lafo lātou pale. O mea ola e wha ma toi ina e lua sifuru ma le wha. Mātou te au atu i lo mātou whātou tua ma mātou whape atu. E ta tau i a te oile vi inga. E ta tau i a te oile tāpua inga. E ta tau i a te oile whaneta. We worship you, Lord. We worship you, Father God. Hallelujah, hallelujah. Holy is the Lamb of God. Holy is the Lamb of God. Holy is the Lamb of God. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Tu atu lava noa le te whiwhile muai. Se I wheta lai o ia I lo loto. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Oe o le atua mamana ma le atua mamalu. O le paia oe o Israelu. O le leona oe o le tu aingo tavita. Matu whape atu ia vi ia oe. Ia whaamanuina oe ma whaanene ina oe. Oe lava o le atua e le ai se tasi. E le ai fo i seisi atua e pe oe. O le atua lea na matu talia. E ala e o matu tua. Na latu talia ai oe o le atua o Samoa. Le atua le alo, le atua le ngang pa ia, ma le atua le tama. Matu whape atu ia vi i oe, ma whaamanuina oe le afi nei. We praise you, Father God. We praise you, Lord Jesus. Tula i mai. Me olo e. Whaau atu pēr, lau tāpua inga i ātei. Tau tino le suafa leo Yesu Karisto, le suafa o Yerino. Oh yes, Jesus. Just wanna speak the name of Jesus. For every heart and every mind. 'Cause I know there's peace within your presence. I speak Jesus. I just wanna speak the name of Jesus. So every dark addiction starts to break. Declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Yes, Father God. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Whaau mai le ngalo lo ngang pa ia le atu. Se le whai wina le lei sauni. Po ia le vi inga ia te oe lo mata. I speak Jesus. Hallelujah. Lift your voice. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the street, Jesus in the darkness for every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Yes, Jesus. Shout Jesus from the mountain. Yes, Jesus. Jesus in the street. Jesus in the
His love. Hallelujah. You can break any stronghold. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. In your name, there is life. In your name, there is love. In your name, there is power. In your name, there is victory. In your name, there is healing. Your name is above all names. Your name is above all names. Hallelujah. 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 Yes. Yes, Jesus. We sing glory to your name. We magnify your holy name. Wamacho vivi, wamacho pepese, wamacho alalanga ilo suafa keriso. La suafa lo ya ileola, la suafa lo ya ile manuia, lo suafa e faya ibabenga, lo suafa e malolo aiso semai, o lo suafa e papenono motusiai. Oh, fana leo leanga. Oh, suafa, silly suafauma. There is power in your name. There is life in your name. We are here to magnify your wonderful name, Jesus. Wamato walalanga, wamato pepese. Viva famanuya teoe. Hallelujah. Yes. Break every stronghold. Yes. Yes, Jesus. Hallelujah. Tu fatasi le wao. Fatele se taulanga pati moya. Oya le mafuango tato yai. Ile afia frene. Hallelujah. Iyo ekeriso. O lava etatau ya ile biinga. Le fa manuma le fa ne tanga. Awai ono me lava ila wa fio tamba. Le biinga mai le taya le macho loto. Se o macho fa manuma fa ne na yoe. Au macho sauni macho te tatalo ile mamalu lo. Ile afia frele. Le mamalu le pe ona e fa ai loa ila wa una apostolo. Ia ile mamalu lo anga mai lunga o tangata. Ilunga o kalesia. O e tali tonu mafatu atua ila wa fio. Le mamalu le na e failoa. Taita ya Israelu mai le vao. Le mamalu le fa pena. Ona baba ai ai tau pau poto e tolima. O lo fina ngalo. O le mamalu le o angai mai. Awane yo macho fata malai. Awane yo macho fata la le pe o tau pau vale lea. Aya macho matala. Maya macho tuli matai. Le aso e fa pena. Ona fia mai lo mamalu e si tia la we kalesia. Kalesia le atua. Ta pena lo e te tatalo ile afia frene. Tato tatalo ile ngana ese. Fa ngana ina hoe le atua. Ile mamalu lo fa talitali ile kalesia fa tua. Fa pena na e tatalo atua ile afia frene. Awe te tutu. Awe tato te ia fa iloa. Ela ile tatalo ile ngana ese. Ngana le malama itaua. Na lo utamau le langi. Hallelujah. Ere masete kana koro mos. Ere makato koro mos keriando lo mohasia. Ne kerianda korosia. Ere manata koto kana yesia na koto. Ne kata koto lo mosanda keta yoko. Ne kaya tai koto lo mosete. Ne kaya sesu. Ne kaya sokoro mosia. Ne sayo koto kiria naiko. In the Mose criando, yes, Father. Omato fatalitali, omato tuli matai le aso. E fio mayai lo mamalu, si tia la wekalesia. O e fatu tua matali tonu ya teoe. Hallelujah. Yes. Hallelujah.
standing in your presence. Yes, here we are. Standing in your presence. Shekinah glory comes. Hallelujah. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Hallelujah. Standing in your presence. Here we are. I want to hear me say hello to me. Malo le tuwe le your feet. Hallelujah. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory God. Shekinah glory. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory God. Shekinah glory God. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to let you watch us here. Wow. I'm so much watching me. Hallelujah. I want to even say hello to my name. Malo le tuwe le fiafi. Hallelujah. Mato 5:10 lo mato utua. Amato ya ile fiafi lo malu. Mato te moli mawina le fenga ya ile mano lo nganga pa ile ne fiafi lo mato utua. Awa o nga yo lo nganga yo mato loto. Lasi me mato te faya le ya si me ma. Na lo mato wala langa mo mato fa pe atu. Ia vi ia oil lo mato utua. Fa fitaya oil lo mato tama. For ya to le vi inga ya te oil ne fiafi. Ala langa fa na le tua. Amen. Ia fatano fi se au na la mai le lalo. Malo fa tai le ne fiafi. Na tu ne fiafi wa tato ye fo se vai na taua. Ole au nanga ile tua. Praise the Lord. Ia vi ia le tua. Ai te fi fa malo si la vai ante oi. Te lo te mi te fa fonga fo ile ela ile fa malo si la finga luenga ia ante oi. Ia ele mfau na tu o me tsau na fai. Ole fa malo si ne fiafi lo mo mai le hakai lo nta pu mo fai upo ono. Sta si es fai upo le te sta mo fai fa malo si mo o ne fiafi. Fa me fa fai upo le wo o to me tele ai titi wo o to au mai ai. Wo to ai to te le I ma o nai. Wo to fe inu le I mali lie o to. Wo to ofu ai le ma fan yo to. O isi fo I won nga lue stawi. Au le tawi e fa fao I le tanga e pupu solo. Pa wale o si fa upu on tam fa ye na ia fa mano si awo ia te oi. Te lo fo I o le manai o le fa mano si o le fe au le o le fe au o le moni lava sa tu pitono le nu o le tua. O le fe au na watu le tua ia kai e momoli atu le nu. Ina ia fa manatu ia la to. Le tele o mea la to tele o faia. La to tele o watu me ta wai ona watu le fale o le tua. Fa me wa mu ona pupu ona to loto o le mana onga e le family ina. O le mana o e le malia I se mea. Le lana fa mai le tua. Wo to fatamala, wo to le faia le fale o le tua, wo to wo mua no pupu o to loto I mea to te mana na oi. Ai ngalo ai ia te o to le mea te tau ono o to faia. Nen mele na lai ona fa malosi le na watu fe au le mamoli atu ina ia ile no ina ia na to talitonu wai. Ele o mea lo na to faia. Peise I falling on my little yale feeling alone to o muana pupu ona to loto I mea lai now ye mamana na oi ai ngalo ya ilanto le me pito sili ona tau o le foi ele se me fa pipi o le si vai nga le o le ngaluenga le tua au ni ngale te o fa malo si foi le mo o ne fiaf o la foi o le me te ave ngaluenga le tua o se me pito sili atu le ona tau I lo wola au na ile tua malau au nanga o lo foi nei ai fai mai le fai le na muli fai mai o isi wala tu sa ili le tawi au le tawi e fa fao le tanga pupu solo ma nei le fa malosi e ala mai la fionga le tu o le fe au foi le na momoli atu e profeta wa kai le no o saita ina ia fa tonu ila to o lo ia ilo na to tua la si la fia ina le ya le mena la to te faia
Ua titi lo latou nau i le galuega le atua. Aua tele lo latou nau i saʻili mea o lo latou moʻomia, saʻili lo latou manuia. Ae galo ai. Le o le galuega le atua e pitusili atu ona tāua. Ia faamanuia le atua ia te oe, faamanuia lo loto, ma se foʻi o lau faiga taulaga lenei afiafi. Faamanuia foʻi le galuega te akono. Ia ai se au mo le tatou pese. Luenga sa ngā lulu ele kalesia nei mai aso. Mātou te talo i te oelo mātou tua whapa ieina le nei tauranga. Whamaina le mana lo toto Yesu Kirisi i au ngā mo le atina ino lau ngā luenga lo mātou tua whamanuia ele kalesia. Nuia i lato umalawa i ngā luenga o pisinisi o alava. E nā awala mai ieina i sen le lo mātou tua. Lewa mātou tua e ofo atu. Mo e whai ai la mātou whai ngā tauranga i ate oi. Ia malia i ai o mātou loto e ofo atu mo oi. Ona lo lava suafa Yesu Keriso alanga whanau le tua. Amen. Via le tua le nei tula le fiafi. Ia tamā mātou talo i e whamanuia lo tino ma lo toto la mātou sauni e vangawanei e le nei a fiafi. E au whamanianga i hate i mātou. Se upu fo e le awa penana whamalisi au i mātou. Talo lau whaunga. I nei ato e tō mataua i mātou. Mātou savalinga le aso ma le aso. Ia mese fo le amatanga neva i aso i lo suafa Yesu. Amen. La boa se o fai tau mai matai o lum tau pe lusu ma le ono. Fai o pe luas fulu se o lusu ma lima. Ia o te fai tau a whapea nisi o vailaina. Mai o lo la tu a ai o na fetala i atu lea o ia. E moni o te fai atu i ate o tau. E whaala taina au e so o tau. O na la tau matua i ti ngā ai lea. O la tau te tasi ma fai mai a te ia. Lea li ie, o au ea, o na tali atu lea o ia ua whape atu. O le fufui whatasi lo na lima malou, i le tānoa o ia lea na te whaala taina hao. E alu lava le tali o tangata e pei o na tūsia ia te ia. Au le tangata na te whaala taina tali o tangata, o i tā lofa ia te ia. E le lei lea tangata pe ana le whanau mai o ia. O na tali atu leo yuta, le na whala taina ia, o whape mai, rapie, o au ea, ua whetala i atu o ia te ia, o le nā lava.
Amene. Fe me o lato iai la feafe au pito lunga i le. Faile lato talisuanga. Whatever na sila fia foi lau soo le maliu o lo tato li isu ke riso. Ai fe me o se mea fou le lato whalongo. Ua fe talai le li. E iai se o tou. E faa la taina. Amene. E iai le langona le neia fiafi. E faa pena fo i tatou. A fetalai le li iwa o ia wa ia sila fia se mea to oto le loto. Se mea fo i ufa penana e strako ai se mea e ui ai. Le ai se loto fa magalo. E iai ale nganga o tatou pio le nganga o yuta. E le kioti i tono o tatou loto. E le mawhai o tatou sei. Yes, it is me. Amene. O le ase mea si se ta te whaia ta te langona le musu mai o lo tatou li i whaola. Ai tele o taimi tatou te tau mawhai lava ignore. E wha ngalo. Iai la le tala lea iuta fe mai. Wai loa iuta o ia le whala taina le li. Wai loa fo e le li o iuta e whala taina o ia. Ai fe mai ele iai se sala moa iuta. Ele itali iuta ma wha pe atu. Wha mangalo mai au le li e. Ai fe mai na wa ai lo iuta o masaa le toto lo tato li isu ke risu. Tui na atu lo na nganga i le atua i luna o le sātauru. Fe mai o ina i loa i uta lo na wha atau baa. Mai ua ia la foa i tupe sa whape na ana tutongi e o ia. Ia leo tātou i loa le mea na o ia i uta. E le io o se tūlanga leipe o le lewhitala e ila fionga le atua. Whape na se la ngona le neia fiafi. O le matai sau fo e o lo tātou li isi ke riso le ena whetalai ai. Ia o tau whaia le nei mea ma wha manutunga. I aso uma tau te ai ai. E iai le nei afi. Sila fia le atua o tātou tangata e leon tangata atotoa. E i teimi tātou te whai ina, e i teimi tātou te angsala, e i teimi tātou te tūla wha i ai le atua. Ai fe mai le musunga le anganga o le atua i lo lotu. Wha amaua lalo. Ia wata taunu tātou salamu. Amene. Tele o tātou e le iese lotu wha maangalo. Tātou tele komi tina nisi ang sala matu ia. A o le mea le whai inga i tātou tātou o le iese lotu wha maangalo. Fe mai lana fionga pa ia le atua. E wha fitu se fulu ni fitu. Ona e wha maangalo i lo uso. Amen. O lo walofa lea e manao ai le atua i lo uso ni e wha maangalo ina. Wa o le atua o ia o le urua i alofa. Sa saa mai na mai e lona soifua. Mo oe mao e ia le Sauniga le nei afiafi. E ala i le sakala meta o le wha manutunga le nei afiafi. Ai matawina foi. A o le Sauniga lea. E ese fo le tūlanga i lona mamalu. Amen. Tātou te langona lesi fo i levo o le mamalu o le atua e a fio mai le teimi tātou ti sauni ai. Tātou ti tarisua maia. Ai whawhetai le atua wa maua lo tāwa noa. A vea i tātou mo si taulanga sili. A vea i tātou mo whai taulanga. A vea i tātou i sau whai lau ai pa ia le atua ma tātou tarisua whatasi maia. E le nei afiafi. O se awa noa matang o fie ia te tātou. E ta tau ana tātou wha maula lalo, ma tātou salamo, ma tātou talia i le anganga fia lona tino ma lona toto le nei afiafi. Lau au ngani a te oe, sa ili ane oe lo loto, sue ane oe, a tātou tire italia ia, lona tino ma lona toto le nei afiafi. Aua ne i tau whaataua ba aina ia te oe le tino ma le toto lo tātou ali.
le manu malo ia ina faia le tua e ala ino na halo ia Isu Keriso wa tātou malo lo ai sa o loto ai tātou mai mai umalava o le tino malo lo ai o tātou tino fa sa loto ai tātou inga luenga le li nina langi mana au i le vani manimo fa sa loto ai tātou le mativa o tātou tango lima ma o tātou mau oa sa lua ina le ia pupuni sa avea ma va puni ai tātou ma le atua tātou te ulu fale atua i lon pa ia ma lon mamaru ma tātou whapea atua ai ava oe le tama o le anga lulu e atu le au whainga luenga le nei afi afi bone nei teimi o lau sa tole pese fai sau te talo le oe le tua peno fai atu wha maangalo se isi e se loto alofa ia te oe le hafo se meo e ui e se mai se ti ngā lo loto a vele nei afi afi o se whaafoina o lo loto le nei afi afi ma lo tangata atotoa e ala lo sauni te alia le tino ma le toto lo tato ali Isu Keriso ia o manga loa aya u neia ngasala
Tātou tau li meina le whātusa o le tino lo tātou li o Isu Keriso. Mai o le whātino o le whātusa o lono tino na tui mo momoina. Nuti mo momoina mo oe mao. Tātou talia le tino lo tātou li Isu Keriso ma le anganga whaafitai. Whapea fōi lona toto. Mai o le toto lea ngan māngalo i tātou. O le toto lea na taua me tunuina i tātou. O le toto lea wa whapea nāna maua i lele lenga i tātou mo lo tātou atua. Tātou talia ma le nganga whaafitai. Ta mā whaafitai lo tino ma lo toto mātou talia le nei afiafi. Talia le nganga fia ma le nganga whaafitai ma le nganga whaamanui la o fiu. Whaasalo toina foi mātou lo toto lo mātou li. Mo e mātou le whaamalo longa le nei afiafi o mātou tino ma whauwhau sisile o mātou nganga. Mo foi mātou le saulo tonga le nei afiafi. Mātou te toi whaamanui na e lo suafa Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Whai atu sau whaafitai le atua le nei afiafi. Hallelujah. Can we be all upstanding? Hallelujah. Loya yo elemene. Bila mana ifetala yo me stolo ko so tolo mo. O te ye fata si mai lato. Oh, we thank you, Father. We give you praise. Hallelujah. Taif amanui follow lot. On meu foi ele o Keriso mo tato. Mo tato wabano. Tafana we nai tato, fana we nai tato. Ela tato pa yo Keriso yes. Jesus you're here. Hallelujah. Come and love me. Set me
le fiwi ya toe famanoina lo swafa awale leila ba le tua totas wala tua wana na fi wala tua la so wala tua tayao wala ni liula ba tayao famano hallelujah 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 Jesus famanoina ya te oi la oi la mo ma tko wa tua le tua totas le tua tamale tua le alo le tua le nganga sa se to tu fatasi o ma tolima ma to pat patia lo la le le hallelujah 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 Hallelujah. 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 Ya te olo vinga no macho tua. E tu ma watu lava ya te oi. Nei se ol fava vau e fava lava. Ala langa fana pelele tua. Amen. You may be seated. Hallelujah. Ngona ina le mamalo le tua le menei. Te tonu a fa te pai ta toe le tua le langi. Na le mawhai leo na e nofo fifi le moho. Mai vama i atu. Le vi inga lo whai e le langi lumo le tua. No le tua matau tia. Le tua sisiri ese. Le tua anga le lei le tua whamaoni. O mai alo soi formal tata wola le nei a fiafi. O le vi inga ia foi lava ia teia. Le umale nganga fia whaftai. O non nei i tuaso ma le lei o le atua. Me le whaftai e toi tato ainga te tai. So e le sunga su te tai. Le whasenga whai whiau, komiti. Senga tō ina mo tō whaltua. Le ngata foi leo tato ainga te tai o na tūlanga tofi. Mo le atoa le nganga whaftai me le nganga whamalo. E le o atu le upo le atua. Ia e le mwhaifo ina lulo e ala. Le nganga fia. Whailo le anga le leima le alofa le atua e ala le tātou maftanga. Ma le tātou ngā luenga lo tau soa whatasi. Le malo te akono e lima tamaitai wha malone ngā lulue. Whaftai a te o tau la o tau o unanga lo whaia nei. Wha i le atua le tau malosi. Anga le le atua i a te o tau. Tātou ministry whaftai tele lava. Ele amatai ina ia tātou cell groups in le tau sanga. Pesa iane, alo whaawa wina ngā luenga pia na tau mulima wina nei a fiafi. Ele ngata o sate jasi. Ia o ngā luenga whai ili vai aso. E ala le te wina le tātou malu i nei. Ia ele ngata fo ilea o ila le tātou ofisa.
Mele mo le tuele ngang fa malo mele ngang fa tai sang fa manuia le tua ia te o tau. O ma fai foi mata le ni fo ia le tua. Ona me alofa le ia i tātou. Tātou te whai taulanga tua i hata ia le melea. Mo le atu le ngang fa malo i tātou cell groups. E pe ona ngā lulue. E mo le atu le ngang fa malo i tātou team. Ia, a mele mai se pati mo tātou au. Ia le atua la tau nanga alofa ia nei. Le ngata o tātou au, ia le ngata i leo, lau whai ngā luenga i lunga nei. A te leo le tātou media, ma le power team. Ia teimi o tēnu whanau whai mo wawa i atu a lai whai ngā luenga i lantou pēa uma Sauniga. O mea lau mai, o mea to e lau watu. O le whaatinonga, ma le whaapea, o le whaatinoina e whaa. A wawina ina ngā luenga, o lantou i e leo le lo atu lantou o nanga lo whai nei. Mo le atu le nganga wha malo, ma le nganga whaafitai e le ia te o tau. Anga leile atu o fwai le tau malosi. Wha atuptele ina le tau i loa i mea whai. A wal wha le ina o le ngā luenga le atua. Pa o team, wha e le atua malosi a te o tau. Tele o fiafi, tele o tai au, tele o aso. Tau te ngā lulu e lawe au noma se leo. Mele mo le toi le nganga wha malo, ma le nganga whaafitai. La tau o nanga lo whai nei. Whaafitai tu fwoi le tau tau langa. Fua i o lo whapeona whai nei. Whamalo whaafitai. Tele o taimi tau tele i loa. Lo whapeona anga i mai e le ngata o meo lo whapeona whai le tātonga luenga o le kālesia o au. Ia o malo lo anga i mai tono tātonga luenga ma le kālesia. E le ngata fwoi le ia o mea tau na whai tono ngā luenga me le whaafitai atu le atua. Whaafitai atu le tātonga i tūta le lotu whapeotania. Sa whapeona atu mai tau tau au tātonga luenga tasi le wiki e. Ia mo mo wina le whakahaone le atua. Wai e fōtu la mai ni te whakahaona. Te awa o le koko le atua. Whawhiro a mana o te tasi. Le anta lau te koko. Hali la iti o ato. O le au. Venga luenga. Ia le whaoe ni fōtu. Mele mo le atu le ngana whamaloma na ngana whaitai. Le wanga le mo maho mai tina. Ia, ta wia le atua le tō tau tina. Le ngata tō tau awolo tū mai. Al tātou o ngana whaitasi. Soa le. Ia no whai atu te le waso.
Momoli la o faf. Tai I se o tātou tamai a leuli. Ai mai sel faltua ia eloi. Ona o le nei ava noa wha aulo. Wa mai o te wha soa atua I ate o tō. I le mea ua whaia le ali I mo oi ma. Momoli fo I la u faf tai I le au twai ngā luenga. Ona o le ava noa wa au mai. O le vi inga la e fo ia I le ali. Ia wo faf tai le tua. Ia o te whata lofa aloa I atuai. Ia I la tō umba o lo mata mai. I lunga o le nei live o lo alwatu. Ina ua hallelujah. Awa lava le fesili ona o le loto futi e ifo. Awa o le lalo lagi e o le ali I lea. A toa ma mea ua tumuai. A fai fo I e wala au wina o tau e se tasi o e le fatu tua. Ma o tau fia o atuai. Ia o tau a ai I mea uma ua laula wina mai I ate o tau. Awa lava le fesili ona o le loto futi e ifo. Ai a fai e whapea mai se tasi I ate o tau. O le mea nei ua fasia mo le tupua. Awa tau te ai. Ona o le na whaali mai ai. Awa foi o le loto futi e ifo. O le loto futi e ifo o te whai atuai. Yes. O le olo a olona. Awa se ale bea e wha amasino ina ai lo usa o le tonga I e loto futi e ifo o le tasi. O au foi. A whai o te ai ma le whaafitai. Se ale bea ua upuleanga ina ai au ona o le bea ua o whaafitai atuai. O le nei, pe tau te ai, pe tau te inu, po se tasi bea tau te whaia. Ia o tau whaia bea umalava ia vi I ai le atua. Awa le avea o tau ma bea e tau te vai utaia. Po o e leni, po le e kale sia le atua. Wha pei o au nei foi. O te whawhia atu I tangata umai I mea umalava.
Yes. O lo le sa ilia e au so Praise lava the le Lord nei. Jesus. A o lo le to tele ina ia faolaina ai i latou. Praise the Lord. Ia, pi ia le tua. Ia whaamanuia mai le tua i le whaitawina o lana whiopa ia. Ia te ia le vi inga. I le launga le suafa le tama le alo ma le nganga pa ia. Amen. O le whai upu o le a o whaasoa i le nei a fiafi. O le whai upu na ua ratu i lunga o le tātou screen. O le whai upu e tolu su tasi i a. O le nei pe tau te ai. Pe tau te inu. Po se tasi mea tau te whaia. Ia o tau whaia mea umalava ia vi ia ai le atua. Ia ona u wha autuina leo se man ngatu le nei a fiafi. E wha soa i tātou. Ia whaia mea uma e vi ia ai le ali. Whai mai in all things ia e whaia to glorify our Lord. A tātou ola i le whai upu i lona vai ina vo ingare lalo. Nai sawe whai mai le whai mai. Whai mai so se pētau te ai, pētau te whinu, ma so se mea tau te whaia. A o tātou ola au auna i le atua. Longa winga a e ai. Ia e ai e vi i ai le atua. A e inu foi. E te inu e vi i ai le atua. Whai meila ia so se mea e tau te whaia. Longa winga e inkulu kai o lau ngā luenga, o lau ola au au nanga, o mea uma e te whaia i le o langa nene. Ia e whaia e vi i ai le ri. In everything you do and me do, we have to do it for the glory of our Lord Jesus Christ. Ia, mea uma. O lau, o te fia shela ia te oe. I se warning. O lo o tā ua e paulo le mata upu le se furu. A o e ola au auna i le atua. E whain mai la paulo. A o tātou au auna i le atua i mea uma. Pe te ai, pe te inu so se mea. O na whain mai la paulo. E, vai la o i mea i e aua. Aua e te whaia. Warn mai la e paulo. Na le aua mua mua. Na e sau le mata upu ana. Na e sau le mata upu. A le whai upu la e lusu wha. Se whai tau mai a wala le whai upu. E lusu wha. Awa le saili se tasi i lona lava le lei. Praise the Lord. A ia tai tasi ma saili i le lei o le isi. A o ola ma o auna i le atua. E whai mai paulo. E uso ma tua wha fine i le ali. Awa. A awa la e sano le upu awa min. Awa. Means awa, and I say awa ala Wi-Fi. Ai mai Paulo, a e faia mea uma moleri, fe mai lo Paulo, le lei. Ai vai oi, me mo mole awa, ola awa le sa ile a se tasi lona le lei. E ma faia na e alu e faila me le ola fa peta ta vi ile di ile lo, ola vi ia ya si ali. O laivi ia ia oe, ia ia. Whai mai le upua Paulo, le rei. Aua e te whaia le melea. Aua le sa ili e oe lou lava, le rei. Ia la tatu whasolo ona le umi. Lapa, a inga, lona lua. Na e saud whai upua, tors furu, sei. O au foi. A fai o te ai ma le whawhetai. Se ale mea ua upu le ngaina ai au ona o le mea ua au whawhetai atu ai. O le aua ngai saua inga. Aua le upu le ngaina. O lo fai mai polo. A e alu se ai ngai te ai. Invite o e ke ua e laku le whale. Mai mai se, suma ia, fai le mea ai. Ia la ua e alatu e ai. A la ua e fai le ai. Ma imau ua. A laku la o se pas. Kua mola ai ele ai. Ma sori o ngai ai o ko ni ngai me. Ai o ko ni ngai me. A me ke le fa fet. Tai le ai ngo mo wole me. A te upule ngaina. Fa mai Paulo
isa moa e so fenga mai e ko pua e so ake o fa mai sa o pua nga o so mai panga i lo ka kaso anga i lo ele so e hol me nga o il mele a fe mai ya ela ko e fa fe o se ai nga au ke so inga fo in be fa fe kai wa o so vale ai fo me ai la inga na aya aua e te upu le anga ina aua e te upu le anga ina ya boilo uma e tatou le upu le anga ki ngā se mea le leia le kakau fai ai ke upu le anga ki ngā saure ka ngā ka o lefe so angi i ministry ma mea se ngā luenga le lei o lefe fai ma i vai se ale loko e ke kango ai ke le loe o lefe so angi le tangata pai mai a Paulo mua aua ne isai dia oi so lava le lei lua aua e te upuleanga inga aua e te upuleanga inga ki ngā se mea le lei al kakanga whai ake oe ki ngā ngi mea le lei ai ke alua whai upuleanga e winga i lo uso a tangata ia ala kako whasolo lang he leu saula desi aua muri ia lea ai sau whai upo konsulua aua le avea o tou ma mea e tau tewa ai u taia po e leni po le e kalesia le atua praise the Lord o le aua mua aua tai ia se tasilona lava lele aua longa lua aua le upuleanga inga saula le aua muri le aua lo tolu aua le avea o e ma fa tupu fa la velafa o le nganga le nga e le YFC ya sola o mo le upule stambi black awange ya vea o e fo ye poloka se o langa o slaka ea wa ko fien ka ko le ko me lo ko ngo ea ko fien ya nganga wa ka wa fo i ko ngo so fa makala so nga yo nga fa silia o ya ke o o le mea lea makuai laife mai Paulo le lei o kou le kale si koron nito o tō ngā lua ua vi e le tua ai va aila aua ia aua ngai whaia langa o mo aua ia kolu ai whaia e le vi e le ni ai vi ia iaoe me langa e ke sau e ke onga i le lia ke vai e kwa i lo langa e pe sele me anga ye langa foi o le ke e ke sau e ke au nga le tu o la ke manga kwa o nga o pe ale ya le ai ngane ale ai ya mako pe mai au ne ya vea o e tau te va o se tangata fisilia o ya toi fisili o ya cha ya le la ka ko aku vai la o to imbena to o boninga Paulo fai mai au le sa ilia se tas o lona na valele lua au te upulanga ina ma lona to au ne ia vea o to e fa tupu fa lave pe poloka se ola au nanga o se tam ngata ileri au ne ia vea o to tato wola so se mea tupu yele upule le walo atinu so turusen por talio se fa fitauli so se mea lava se fa fitauli yai longa solution yele kinga upena me la ka ko wola ki mua na saule yone orona mta upos fulfa arfa upos sulima e o ile fai upos sufitu a fai tau te alofa mai i a te au ia o tau si mai i a polo inga o te fai atu fo i le tamā o na foa i mai ai lea e ia i a te o tau le tasi sosoani ina ia tu mau pea o ia i a te o tau e whavavau o ia o le anganga o le upumoni e le mawhai e le lalolangi o na talia o ia a ua lewa aia o ia ua le iloa fo i o ia a o tau ua o tau i loa o ia awa e tu mau pea ia ia te outou e iai foi o ia i to tonu ia te outou
O le solution mua nga e ke le fai au ai. Ito. O le solution mua. Ia talia ina le nga pa ia o le atua. E fe soani ia te oi. E fe soani ia te oi, e fe soani ia te. Pai mai Yesu o le awan. Ai awina mai le fe soani ia te oi. O le a saua te au auna i le atua. Ia alawina lo na nganga pa ia. E whaailoa ia te oi. Le tu aina au on nanga vi ia i le atua. Ko saula ia o le si. O le so. Nu se longa lua. Fai upa sufa. O na mta upa sufa. Ar fai upu. Uas furu. Fa solo atu i le lusu tasi. Ia whalongo. O le aso e ilo ai e outou. O te totonu o lo tama. Praise the O Lord. outou fo i o totonu ia te au. O au fo i o totonu ia te outou. O le ua ia te ia upolo inga. Ma tausi ia i. O ia lea e alofa mai ia te au. O le alofa mai fo i ia te au. E alofa ina o ia e lo tama. O te alofa fo i ia te ia. Ma ou faali ia te ia. Le ale winga o le aso. I le ngana te whai mai. O le aso a e tau te iloa. Tala noalo i le upu iloa. O lo mafau fau. O i le pero fiol o lo ngā lua mai a i le ni o lalang. E wha to i lalo ina. Kerisan. E leo le li o le nei lalang. Ka ko play nai mea ka ko ke pa ua i leo langa ni. O au le stangata eser wha malo no so. Samoa, lua i le YFC, sa ule lotu. E eselo, awa ule ninga mai. O ke kua ia, le li o le ilaro lagi, le li o le ilaro lagi, kua ia. Awa o le ninga. O le whao ngā ina o lo mawhau whau. O lo mawhau whau, o le tangata. E whau i le body, spirit and soul. O le soul al tangata, e whau i vaenga tolu. O le mind, o le intellect, wi o lo pinangaro, ma o langona. O le mawhau whau lau tangata, pe o i o le control sendalea, o lo wolanga atu. Po le ale vai atu o mata i le mea walelei, po le alo vai atu i mea wai whalongo iai, ale whai mai alo mawhau. Pipelo i o la mea. Ile mo i la mea. Po le ala launga upu. Po awa onga te alu ngolo. E ke awa o e ke whalongo i whai launga. Ale suia lau mawhau. E ke awa vau a inga. Ia. Na u tala noa tūlai le mawhau. Ina ua whalongo pēa i le wala aua se o tātou tamba i aliuri. Ia, o le ua atu, le si au twai ngā luenga, ea, wai lava e wala aua e le atu hai o whapea. Ia, wai au, halua i alua. Wa ulangona ina mai leli, wata tauno ua alu e whao ngāle mele, wa saulo mawhau, pei wa u ai, wa i proper foi ngāle, wa u fefeke. A wale isa mea e whaalu ai wangale e alu atu e le upu. E au whai aku, sole. Au loa, matala noa lo i le whaifi au matano molo te olua. Patu pei au wala au ta ue le atua. Ke wa aila oe. Whakulo mawhau whaku isi au korua. E au wa saungi. Whaku e mo ia e saungi a ele saungi o le whai. Kabaka saungi. Ke moe. Ka kou ia i Samoa ngā lulu i Samoa. E alu lai uka le vau. Ai la vea mai singa mwhisinga vau fefe vo ngali i lo ufu. E ke moe ala, ke fiu e ke moe ka milo e peise mea lai e ma ingia. Wa ulangona ina ma olo i ale uli. A kua wala au ala. Ia e saulo mafofau a pelu. Whawhiwhia nga e alu e whaile loko e alu se
Kaimi o ka waru se fa makala. E ulang e kangaka ya ke oe fa fefea o la fai oki o mo fai poiponga o mea uma e involve a lot of speaking. So how come e kamakua e stara la? Ele kai ya fa mai so mafo pe ya sa o ko ngofo ala mai ingi mai ya e te lo ma o lo e a matale ngalba opena tu ngalba nga ai saule fama ia o ko sau male la la me lo ba o foi ya que ele só vai lá winga foi via ia o ko moe e mai ngi mai ana mera mai ngi ke male ma moe until ai lo la feeding le aso ana ma fama vai mai pe o motu atu ma i le tatu na o la ngona ina pe se avenga wa se ma wa ku foi la ia yo fa makalanga nga ho o mai fa makalanga ka ya ke e mo yo la wo yo ho e ngi sa mo yo e fa pa la mi fa no ko fe kau yo ka fa pelo mba fa le tua me ala le ngo le mga o ke o ya le wo o ya pai ai fa mai le musu ele o sui ya lo ma fa o lo ma fa e fai ma fa la ve ya ke le wo she anga u le ha o ke le va ai isi mangui ho le tua ke le va ai isi mangui o ke le yo ya o le va venga mo anga fa ile tua nga wa fa ku le tua fa fea me fa ili o me ia o la ufa nga u mo lo to e power team ko ya u fai pese ko ya u lo ku le makang la umbe le vengi ma ko wo le hol fai ka penga umba foi ko la ko yo ya la nga lu e ma le li la lang i lo ma fa peru ya wa nga la ki nga inga ya la fa nga mo lo ko le ma fa wa le ki fa ko o lo ile siaso wa o va le fa la be la le ma fa o ma ko lo aso o ka ko sa mo se tu lo ai la o so mai le mai fo ngare ai le ka ko ke fi halu la o so mai halu sa halu sai long nga ja ba ku halu ba ina o so le ka o la se va fi ta u ri wa le la fu ko sang la nga ka mai halu ame que le tu ai sui lo mafo fo alwa sai sua fo Yesu Kristo dai mi ana fa ya tu satani lai sa fe au alwa sa malo olanga alwa sa malo wainga ele ole li la la yo oe lava o oe lava ya la yonga ele nga idu ke lola o wa fiu ka nga ka mafa makalanga yo mafo wa o i loa wa wala wa wele tu la nga ke alu ai mo fo ringa a ko ile tu ai o mai la so le wala wa le tu mai le tu o te le lo e si lo walu le a to o la lau speech lu mo le tu ala te la le au na le ie ma le fa ulu fale mai ya le fi o lo mo lua o lo le au sanga le na vai atu a fai mai lo so tolu sa wi ma lo ma la ngaluenga ya o so mai foi ko o so mai foi ma fo wale o la ma lo ngai le o ke le se fo a le o fa fe lua ia lua pe mengi o lua pili o le me o le fali ele o mo sole ya la ko kiki ko va pe ia sa ke lola o le songo fa ma vai ma la ngana lua income o pe mengi ya ai ka fa soso ke lola o le va venga le o ngofo wale ai le si income ai nga o lo to lua malanga income le
Wa whaanga yoi le mato ainga maloko. Ho le mea ofoi. Umanga pei me. Wa i ai o le extra o loko koe. Ko whaku le atua. Aua eke fesiri i le atua. O le va venga na le atua. I ofo lo loko. Ia. Ai vai ai isi share ti auto isi ma lo wa Le vanga ma pe ia. Ke lo ia nga ma le kari ale vala. Ele nga pe uma isi me. Le ofo lo loko. Ke lo o le kai mia ke usi ka iai ma sui lo ma fofa. E ngā lue mai ai le atua. Lango kako e ngā lue i mea e fo i e pa ai ai. Pai mea uma e vi i ai le. Angai loa e le li e le vi i ai le mea le ngā māmu vai. Ai longa e ngā lue mai wha pēa le atua. Ai longa e wha pēa e ngā lue mai le atua. O lau ma fau. E whai ai lau whiriwhiringa. E lua mea le o langa ngai, o mea le lei, o mea le anga. E ke whiriwhiri. A e whiriwhiri e lau ma fau o mea le anga. O lau loto. E a luifo i lau loto o mea le anga. A e whiriwhiri lau ma fau o mea le lei. Ngai wa aile i lau whatu. Ngai langu mumu. A fo i o le ka ale whaku e. A laka lo inga uma. Waiwa, ale lei mei lo mafau. E alu le a kore ka o le whakua ka. A whaianga upuleanga ma mea vi iai o e lai lo mafau. Maua i lo o lo roto. Lala wingo le nā o lo roto nai oso ia. A whai le upotispo ia. Aua nei tuina e o ese mea e mautu waile li o laulang. Langa ne i ola sea o ona. Waiwa ila oi moa o nganga e ola i fuinga. Pe a le deilo mafofo. Ya me kele silika ya o e ngai uri po o e ngai le mea maka. Peisa lo. Ya te oea. Oea. A whaia o lo tangata te o ngai le tu e vi ai oe. E te upuleanga. O le kua inga mafofo. A e wa aia ku se mea ua lelei, e le hanga i lo mawhawhau. Wai mai lau soo. O atu lau soo a me ia le teinde le ua maua ua muli lua. Ma kua a la songa a maua le angsala o longi ala. Waku lo Yesu. O ya Yesu. Yesu. Ma mako maua ngei a le Fafine lea, o la et muri lua i tua. O le wa aila kaka, mukua lea ngā finge. A wa ai Yesu, o la le upo Yesu. Ai seisi o tongu e angasa. Muai, ongi sanama. Le wa ai le wa o ma Yesu, ai wa ai tangata. Aua i te wa ai i se mea whaale tongu. Wa ai se mea o ngāna whai le tangata na iati. Ia, o lo mafofau. Ua owa o ina e a pelua ia, tonu e sea te auto. O le vao lo mafofau, malalo o lo fatu po o lo loto. O mo enemy ya ye lua e se fala velabe. Le na la ua, le na la ve ande ile, fama, no si o tatu Holy Community. O lo whaama ua lunga ma lo le noto whaamanga. O mea ai e lua e oso mai le vale. Ai fe mai alta la tu spaia. E fe wa i le atua ma le ha. Ma le tangata e lo tomauralo. Ai fe mai a. E te atu le atua i le tangata e whaama ua lunga. Pe yango o whakaika inga i. Sa wa awola. Pai mai a, fe wa i le atua ma le tangata lo tomau. Ai a, te, saula ai alu i le ka alonga o le lakapi, e ke ua le polo, savali mai e ke aupe. Kua sau.
vai la ole anga mo ka kai fa mo ai fa mo runga aru ile tu ole que eu ele ai fe mai e fe o ai le tu saui ele se fe o ai ku mai mai pe yo mai ele se fe o ai va pe ole fe o ai e pa ka wa mai o heus wa mai wa pa a faia te lo tu fa ma wo lu sau ya que fio que vivi mai a wa lo me ma wa fa kai pen a so pa che via ele tu a faia la e te ngalua mo le ali a te fa ma wo lu e te ala na e so te o nei le ali o lo fa ma wo lu ke fa ya ku ya ke o le me ale o ya ka me la nga e ke fiu ke o le kwa ke ba kwa lo a inge pe ya lu ku ele ya so mu ya ku ele ya lu ma ko le move Michael Jackson fo ngale a se ele ya lu ba pe se e ku mu ngo e alu me ala ele ya lu ba la pe se e ku ale me kas ya ole ale umi o lo o la nga ki se ele ga ke ku nga fa pe o la mi go ya la ke ku wa ona le o lo loto ele o al wifo ila lo loto ele o al wifo ila lo loto ya vi ele tu ele mau i mangele ele o mai mangele ia ni loto fa mau avisa pat ole kale sia Emanuia ole kale sia loto maula malemea mulmuli sei fai tau mai ole se a fai foi o fa nau i tatou o suli foi o suli lava o le atua o suli fa tasi ma keriso pe a fai tatou te tinga fa tasi mai ina ia fa manuia ina fa tasi tatou mai amen ale met mulbul o le suli o keriso a e saua te au nei le atua ua fa tumuina o ele nganga pai ua sui la lo mafofau wa e sau nei la ile lotu mai au ona o lawa e sau te ona o a o lea suli o le atua po le ala o le lava ile uli e au ano waru ile lotu la no au le suli so se a inga lava po le ala le anga kangaka o se kangaka la inga e al waku ai me fai a e sau vai la ile fale o Yehova e te au ona e te lo o le suli o le atua e te le to e faia se upu le anga e fa vai e se tangata a e sau o lae e ngai oile pawa time ke le kuku ke le sau e ko fo mal ka vale fsila ko la wow e vai ku bok muis e la wa sau ka ka le suli e a makalo ngai fe bela ia le le tangata o ia i ole kale sia nei o ia le suli e la ia matalo so fa sa o fo vai se la pis ngalue le suli se la ngola o mea lea aku o fo le loko e kele kua e alu ai le ave o lo ngofo nga ki sa fa ia o le suli ngai oi le suli a me le fa sanga le suli ile suli o ta ua o suli o le a e sau voi la te au ona ile tua po le a sau nga mea o me fa ya to le lotu e te nofo le ayo o le suli o le mela o le mea suli a e sau lo pe ke ku mamauma ele o suli ke le lo po le an mea nga he nga ave lole ole esi bua e kulung mole u a ole ulis ole sulia wa ulis suilo ma fofo e ai le silo ma tu ole ma tu pai postali aso a ma tu la unga nele e fa longo ale ile lo ma tu e da man tu la e da man fa yatu lolo na finga e le sia sol se mama ele ole eita man ole amen fa mai mama fa mai lo tala lo matua oi foi le fa palangi ole uruai
tangata. Pemai, whakulola. Amo Adam, ia le ngala lau keilo o le tamalo, le lau ngamai. Le lau te whape atua I lau, ia Ada man. Wa au mai le lau matua le tio le Adam, e ku le amen. Ngala fe me lolo makua. Ada man, whape au Adam la, wa le lau ngamai. Me lo matua se so ia, me lo tua Ada man, po le haa, ia amen e vi ai le tu. Aua ke whao poa se mea I la wola wan. O le amen, o le amen. O le ngā lua e ma le whamaun. O le ngā lua e ma le whamaun. Le haingo le atua. O wahenga na e tonu. Maua o ele nganga paia. O le nganga paia. E avatu ia te o ele mawhauwhau. E te mawhauwhau a. Tonu wa I mea lelei. Ma e ngā lua e loa. O hao le suri. O hao le suri. E ke vesili le suri. O anga whea sa nga kai ngo a vea se mea ahi altu. Mai whea, awa, tak mai fo. O anga whea nga kai o whamaungi I lau sifurua. O ka kou lau suri. Wa mua nga ka kou popole I mea ua pasi. Mea ua ka kou popole I mea ele iau mai. Ma kua e kolu. Kaimi o le olanga o le tangata. O le past, present, and the future. O ka koula, wa ka kou wala I mea wauma. Whai mai se lango, o la umanga sa langa whai. Longo winga ele I wale au ngāia te o ele maliwa ke risa. A moni ma tau ngā whaariango, e whaama malo o ele atu. A whai aku le mele ai, ke le ko whenga mea le la ualu le o la whaama, ngā le whaakali le o la whaama. O la e mangaku lai mea wakua ngai, ma mele I o mai, aia mea ngai o ruma. Present. Mea ngai o ruma. Ai, a vela uipu e furu. Mea la talata. Ai ta ele, mai o lava I te ta. Mea nana o hao I mātou ele mpua FC. Ma ia le pulumu ma le peisi. Fulu le ia iau tani fo. Mea lai la talata ia te oe. O whea koe a. Ea, fulu o mata. La e mama. Mea momo. Ma ia lau whana. Iau kako, wa muanga mga ngaku I mea ua pēs. Muanga vai. Ele sei vai au ruma. Sei vai au ruma. Ma ai le mea na ue ia te oe. Sui lau mafofa. Ai mai le tātou matua. Whai mea e vi I ai le. Whakoa e loa ai vi I ale tua I mea tau te whai. Pe a e awane, whai a awana le na whai mai paulo le tau puare. Mai awane I su ea e ohi sohu lava le le. Awane I e upuleanga ina. Ma le awa muli muli. Awane I avea oe. Ma se tangata e whaalawalawe hengi ai se o langa o se tangata. Whai ua I leo se whaamitalanga. I upuna I tolu. Ia, ma nailo umwe tātou whapalangi ia. Stay focused. Stay on your lane. Stay into the leading of the Holy Spirit. Ave sa kwachi Loma tua. Ma e ala ngā luenga le tangata. Tuina atu I ngā luenga lo nganga pai. Sei e wha au le whea. Lea ua e la unga yo mātou loto. Whai mai e pe ai, pe inu, so se mea lava e mātou te whai. Ia mātou whaia lea tua, e maua lunga I lau vi. Whamnuia mai lea fia whono Yesu. Amen. La mele te tu fantasi o au ave so pati fa taia le tua. O leo tātou whalongo ma tātou whafonga. I le awea I mo I tātou ni a fiafi. E whamata e maa lia I le whalongo.
Wa moa fo I lava noa e te soi ai mai ata I le mamalu o le atua. A o le whi autu sa o lava mo I tātou. O e mo whai o na wha longo ma la ngona le whina ngalo o le atua mo I tātou ni afiafi. O lewa mai al ngaluenga le atua. O lewa whai loa ia te oilo na whina ngalo. A lewa lafu atu ia te oi o le alau tali. O le alau whina ngalo. O le ase mea e te whapea tua I le atua. O wheo aua nei o leo te tūtū ai le taimile nei. O wheo le vaenga o lau upu o leo lo whapenana o iai e tusa ma lau vala au ia tea. O vea au ma stangata e whapenana whaoloto tele. Ma whesoso ani stangata po a vea au ma le whaleve lave. Ma tau ma whai e tuu I lalo le stangata. E te whesili lava o ia te oe. E te malama lama e te iloa le sio manga o lo tato iai. O oe lava ma lau tali atu I le atua. O le ale fina ngalo o le atua ia te oe maa. O leua whailoa le whailaunga. E le ai seisi mea tātou te apa iai. O le nganga pa ia leua a wina mai. O le whesoso ani sili le mo I tātou. O ia le na te whailoa ia te oe. Na te whasino na te whailoa mai. Le fina ngalo o le atua leua tātou whalongolongo iai. Leo te wala au ia te oe nia fiafi mana ia pēr tu lai mai. Wheson tai atu lau lava tangata I le atua. O oe ma lau atua ma lau tali atu ia te ia. Le fina ngalo leo le atua o whapelana whailoa mo I tātou. Toi whamanatu ia te oe. Au e te sa ili lava oe mo lau le lei. Tau ma whaia whaise me le lei mo lau uso a tangata. Au e te whaia se me upu leanga ina ai leisi tangata. Whaise upu le lei. Upu e atia e ai. Upu e whamalosi. Upu e whapenana whailoa I ai le matango fie ma le lei o le atua. Awa ni a vea oe ma se whaleve lave ngā luenga le atua. Hallelujah. Si atu au ao I le atua. Mai tala no ia te ia. O le uma na whola sia la fionga le atua. Tala no o ia te ia. Whailoa I ai lo loto. Yes, Jesus. Yes, Father God. Hallelujah. Hallelujah. Pai mai o tufi tau whao me o le malo le atua. Ai nao I lātou oe whinau e lātou te maua. Oe la ingo le atua nia fiafi o leu whapenana fola mo I matu mo I tātou. Le whina ngalo le atua o me o le malo le atua. O leu au maia mo I tātou na o le whinau e whapenana I a maua. I lau loto mo lau ngai e whapenana e maua le mea whailoa mo I tātou. Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Father God. Oh, yes, Lord. Si ya yo ao usule au le pese. Ma fau lo loto oe. Tu watu lo tangata I le atua. Ask God to help you. Let the Holy Spirit convince you according to His word that you hear. Oh, yes, Father God. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Surrender your heart to Him. Tu watu lau tangata ia te ia. Tu lau loto I le atua. Oh yes, Father God. Oh yes, Jesus. In your presence I am complete. Oh yes, Father God. As I worship at your feet. Hallelujah. Yes, Jesus. Lava no le te tala no I le tu. Jesus, you're here. Te saia I lo loto. Sue. Patanga le nganga pa ia. Sue oi. Oh yes, Father God. I surrender the heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet.
Hallelujah. Ele mafaina tu loa le ava loa wa mai le tua e au na tātou. E te tau lava na e tali atu. E tu sa o le feta lai mai o le tu. Tolu mea na whamamafa il whailaunga. Awal sa ili, awal au puleanga, awal e veo oi matangata e whaala velava. O le ua whailoia e tātou le tali. O le nganga pa ia o le fisoso anisili. Au iai la fiafire nei. O fai pe alo ma fau ma fa lave lave ya te oe. O ya te oe se fa mawalunga e le ma fai ai on e va yatu. Ile ngalue mai o le nganga o le tu. O lo a fiafire nei. A fai o ya te oe se loto le fa mangalo. O puniti ai manui o le tua. O angai mai te tonu lo soifua e mai se o lo ainga. A le ngaluenga ma le vala au le tua ya te oe. O lo a fiafire nei. Ile malea i ei loa. O oe o le suli. O le suli o le atu. Suli fatasi ma keriso. O le suli e fa pena na ai me o le malo le atu. E o la na ia i me totino. O ia o le atali, o ia o le afafine o le atu. E le mawhaina ta ua oio sa suli. Pe ai le talia o Yesu Keriso e vea maali i mawhaolo i lo soifua. Tu atu le avanoa lea. A whai o oe lea i le afiafile nei. Aua te mawhau fua i le tasitangata. Aua te mawhau lautu a oi. Tu oi luma o lau atua mai whape atu o aule nei. Here I am, Father God. I respond to your word. Help me. Avanoa lea, a whape o oi sumai. Aua lava e te mawhau le stangata. Whape nana ngalulu e atu lau whai ngaluenga. E te talo mo oe. Whailoa ia te oe le fina ngalo le atua. I whape nana whailoa me le lei. Ua whailoa e le atua mo i tātou. Te pese mai le au le pese lea. Tu atu lava no ia te oe. A whai e tele italia Yesu. E le mawhaina a vea oe masuli o le malo le atua. This is your moment. And this is your time. You have to respond to the word of God and the will of God for all of us. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God.
Hallelujah. Olo ya ile tua le mene. Olo ya yo ile le mene. O lava nei fa nga ina lo ma fa we fa la lava ya cho. Open up to the move of the Holy Spirit. He is right here right now. He will come to help you. He will come to help you. He will help you. He will lead and guide you. Oh yes, Jesus. Tato au fainga luenga. Pamon mole. Sumai. Tato tatalo mo nato. Let's pray for them. Pastors and elders. While two are here tonight. Please come. Come forward. Yes, Jesus. Let's activate the word of God in the life of your people. Thank you, Lord. Oh yes, Jesus. Oh yes, Father God. Tato fainga luenga. Talo mo ilato. Pai eu lima ma talo atu mo ia. Tali le upu le tu. Let's pray for them. Let's pray for them. Kororoshi karama yede de siko santa. Oi for the night tu mai tu awat. Paman. Sama no. Let's pray. Kedere sikoro shantara mama yeke sete. Kuarama yoko shikoro mamanda. Kedere sikoro baba hakasia. Kororoshi karamamando kohororoshia. Kedere sikarapa hakasete. Kororoshi aramande gehereresia. Kuaramama yoko shata. Kedere sikoro baba hakasete. Kororondi amahara rasi koroptugaba. Hideresi korababa hakasito. Kereresi koramama hakasete. Kitara mama yoko shikora mama. Kereresi ara mama yororoshia. Kororoshia raba hakasite. Ikere mama yororoshi koramanda. Kitere payaka sete. Kororoshi la mama. Kereresi koramamande gehete sete. Oh yes, Jesus. Let's pray, pray. Keep on praying. Keep on praying. Kederesi karamamando kohororoshia. Kederesi karababa hakasete. Kororoshi la mama mayeresi kohotushani. Kida mamande kehederesi korama. Ikere baba hakasito koshata. Kitera mamando kohororoshia. Kederesi la baba hakasete. Lord, you know my life and all. I wanna be made whole again. In worship you are my friend.
tule. Tato ikalesia lo tula maitua. Can you just come forward, please? Just come support them in prayers. Your prayers are needed. Just move forward where you are. Mai tato si ya ila toa lumane ilumano fwali ole lo futuno. Just come support them while they just lifted their hands to God. Ye kema papa shiolo koto. Tato savani mai, just leave where you are. Just come support them and just lift our hands together with them. Ono le lo fo le toa ya ila to. Tuina to ya te o tamama. Sa atu na to loto ya te oi. Ova watu ya te oi mana onga te tas. Oh, hallelujah, Father, we thank you. Hallelujah. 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 Umana talo ya to si oli mama fafta ya te ya. Hallelujah. Olo ya oia. Olo mafuta mai oia le ne ya fiaf. O olo natali, olo na fafine. O ya lama na ifetalai. E tu mai ya te o me to te pole ai. Olo manatu atu ya te ai. O me lo e ui ai. Olo soifua lo watua. O e whaafonga le upo le tua le ne fiaf. O e whaafonga le upo avea e lo tama ia te oe. E alofa ia te oe. E nau mai ia te oe. Se e maua le ola mai e maua hatili. O alona fina ngalo lea. Ia manuia lo natali. E sa loto lo na hawhawhine. Whaatumuina i le lofa. Whaatumuina i le oli. Le file muuma ia te ia. A whapeo na ui ai lui tau lo soifuanga. Lo soifua lo watua. Hallelujah. Hallelujah. Si ai lau tutalo le meo o iai. E te le saulu manei o lo whawhonga le atua. Tofu ta tau mana onga. Ai whaleo atu. E ala lo whatu watua i lo watua. Pena e whalonga longo le upo le atua. Hallelujah, Father, we thank you. Oh, ma papa shiolo kototo. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father. Talo. Never doubt the words of your prayers. Step out in faith. Hallelujah. Oh, we thank you, Father. We give you praise. Walo ye o ye le mene. Lo fia fio ele malo le tua. Pa ya tu matali atu ya te ai. Tu sai malo mana onga no te otoi lo lot. Awai ma mana mo ya te ai ma. Wana faya le talo ya toi. Whawhetai la ia. Si ato aho i lo watua. Wa watali lo watua ya toi. Awai whamaone. Hallelujah. Holy, holy is the Lord. You are holy, Lord. Sila yo au whawhetai lo watua. Whawhetai mo le tali. Whawhetai lo nanga le rei. Whawhetai lo le whamaone. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy, and you Lord God Almighty.
sau patia teia. Pati o tangata whatua tua. Pati o tangata talitonu. Pati tangata wana iloa. Ua tali mailo nā tua ia teia. Alanga vi ia oe le tua. Alanga vi ia oe le tua. Ua we tali mai ia tau. Hallelujah, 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 hallelujah. Le tua lelei, le tua whamaoni. Le lulu o tali tatalo, le tua tali mana. Ua ia tali ia te oe. Au e tau tino ole nei ia fiafi. Mai whape atu lo wa tua leli ia lo wa tua. Wa utula i o luma. Wa e pa i lo loto. Wa e whetalai a tea. Wa utali atu i a te oe. Wa whailo atu o manaonga. O te talitonu mana o whatua tua. Wa e fuai. Wa e tali. Ma wa e whaia moa. Wala o pati whawhitaile i a te oe. Whatelele i o sau pati a te ia. O mātou pati pati alo lelei. O mātou pati pati alo whamaoni. O mātou pati pati alo alofa. O wa o lava o lea tua tali mana o lea tua tali tatalo. O lava o lea tua whamaoni. A mātou sauni lo mātou li e mātou te fōi atu. A whiangia I pēr le mamalu malpa I o la wa fio le mea nei. Ele awe se o mātou langona lo mātou atua. I lo whamaoni lo lelei. Oe anga lelei o mātou tangata. Oe anga lelei a mātou whanau. Oe anga lelei o mātou au ainga. Oe anga lelei lo mātou wala awina. Oe anga lelei o mātou ngaluenga. Oe wala awina I mātou e au ona I a te omai o mātou lima. E tau tua I nai oe. Mātou momo ongai mōmori atu I a te oe mātou whape atu. O le matangi o atu maunga. Ave ei o langona. Tu iei maloloto. A wai whamaoni le tuala. Mala ahua tulolo. Le moana. Le toafa. E se ia te ia. Tau tino ia te ia. Hallelujah. Walalanga. Sili ese o mea uma fai manaba ia la langa suafa le mule sili ame o feia moli atu ia te ia wai ono me te taula na fio
silese mawulunga faya matulu mato fabatu ya te ole vi inga fabadu e ya te ole tuole fo ya tu ya te lo lava vi inga lo mato matai o mato wola ne o mato tangata se tu na tu ya te ole se faya lo finanga lo mato watu se o mato ona ya te ole ile nganga le tino ma le mafofa ina ya vi ia o lo mato matai le mato vala au ya te ole fatu mawina o mato loto ya mato sava vali le fatu tua ma mato faben ana le au no o le tua mai mato tele maua mato tele au lia mato tele maua mea mato tele sao loto mato tele manuia lo mato tua ya te oi awelele oi hallelujah yes Lord hallelujah Tele sau patia teia pati mal te tonu o pai o failo o ia tali atoi o ia le tua le sangata tala peloi po se atali o tangata suia lo na filngal aia fetalai mai fola na te fata no ia te oi le fa fine mal atali o le tua o le mato vi inga ia foila ia te oi le mato talo Famanuia oe lau whanau. A mātou mā vae. Se mua muli oe lo mātou matai. Se o mā whanal mā whtanga ma oe le tua le nei a fiafti. Mātou langona ina lo awai mai. Mātou langona ina lo whatasi mai. Awa au noa ma oe e whaifua mea. E le winga mea. E le langona ina e mātou. Pita iane. Oe pai mai, oe whaasoloto, oe whaatulai ma, oe whapea mai. Oe mātou, oe whanau pele ia te oe. O na oe kariso, oe whaia ngā luenga mai, e lungo sa taru. Se oe mātou pati lea, to e tu whata se o au. Oe alanga vi ia oe Jesu kariso. Le alo le tua soifua, le na whaia le whaotanga mo i mātou. Mātou te o malmalia o mātou loto. Po whea mātou te o iai. E te muli, e te mua, e te leo, e te pui, a wao i mātou al whanau pele ia te oi. Whamanuia e lau whanau pe a mātou tau mawai. O le mātou te talo, mātou te whaleo ngāso se ngā luenga le whiri. Pe ona mātou mulma uina o wheta laile nei a whiafi. O i mātou e mālosi e le whiri. O i mātou fo i whaleo ngā ina le whiri. A wao e tuina le pule ia i mātou. E soli ai ngata makarawa male malosi le whiri. A wawe e tu ua mai fo ina mo mātou. O le mātou walau, o le vi inga ia fo i lava ia te ai. O e la ngā lue le nei aso ma le nei vai aso. Se o le mātou taulanga le moli atu ia te ai. Whaia mai o mātou loto. Ina ia vi ia oia e lero tangata. Ma mātou whape atu. Wha malo whawtai. Vi ia oia nei se ia o le whawavau. E whawavau lava. Ai alalanga fia whanau le tua. Amen. Si mawalunga mai lo au ta silua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. May God bless you. Turn around and ask somebody and say, God bless you. Ifoya te oe le langi, alalanga le lalo langi.